Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕн абон эфиры. Дарддӕр дӕр ӕхсӕнпарламентон ӕмгуыстад цӕудзӕн Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы закъондӕттӕг органты хсӕн. Хуссар Ирыстоны фыццаг президент арфӕтӕ исы йӕ 90 азы юбилей цытӕн. 16 азы сӕххӕст хицауады аппараты сырӕзтыл. Президент схорзӕхджын кодта къорд кусӕджы. Нӕ республикӕмӕ официалон балцы ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы Советы делегаци. Уӕрӕсейаг парламентариты йӕхимӕ райста президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныг загъта уазджытӕн фӕстиуӕгджын ӕмгуыстады фӕдыл. Президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста Уӕрӕсейы Федерацийӕ делегаци ӕхсӕнпарламентон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл къамисы уӕрӕсейаг хайы минӕвӕртты. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта уазджытӕн хуссарирыстойнаг коллегӕтимӕ ахӕм фӕстиуӕгджын ӕмгуысткӕнынады ӕмӕ закъонад баххӕст кӕныны фӕдыл фарстыты цы методикон ӕххуыс кӕнынц, уый тыххӕй. Дыууӕварсон ӕмгуысткӕнынады боны фӕткмӕ бӕрӕг куыд у, уымӕ гӕсгӕ хаст ӕрцӕуынц ӕвӕстиатӕй аскъуыддзаг кӕнын кӕй хъӕуы, ахӕм фарстытӕ, кӕцытӕ Уӕрӕсейы фарс алы хатт дӕр йӕ хъус ӕрдары афоныл, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Вы оказывали и оказываете по сегодняшний день консультативную и экспертную поддержку депутатскому корпусу парламента Республики Южная Осетия. В рамках заседания комиссии поднимались актуальные вопросы. Эти вопросы во многом решены. Мы ценим те доброжелательные, те доверительные отношения, которые сложились между нами, и всегда готовы и нацелены на конструктивную работу, на конструктивный диалог. И считаем, что только таким образом намного легче будут решаться вопросы, будут развиваться те отношения, которые сложились между Федеральным собранием и парламентом Республики Южная Осетия. Республикӕйы президент сӕрмагонд хъусдард аздӕхта таможнӕйон пункт Дӕллаг Зӕрӕмӕджы Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕ цы зындзинӕдтыл ӕмбӕлынц, уымӕ. Многие вопросы, в том числе с удовлетворением хочу отметить, что совсем недавно через Министерство транспорта, Министерство экономики, Министерство финансов Российской Федерации, администрация президента нам пошла навстречу, и у нас очень большая проблема в пункте пропуска Нижний Зарамаг. Я знаю, что в этом вопросе вы нас поддержали, за что вам отдельное спасибо. Уӕрӕсе у Хуссар Ирыстоны стратегион партнер ӕмӕ Хуссар Ирыстон дарддӕр дӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс кӕндзӕн не мцӕдисонӕн. Уӕлдайдӕр та ныры рӕстӕджы Украинӕйы неофашисттӕй Донбассы адӕмы бахъахъхъӕныны фӕдыл сӕрмагонд хӕстон операци куы уадзы, уӕд, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Хочу отметить, что вектор Южной Осетии всегда был, есть и будет направлен исключительно в сторону Российской Федерации. Сегодня такое непростое, сложное время, когда представители Республики Южная Осетия вместе со своими друзьями, братьями, военнослужащими Российской Федерации вместе отстаивают и выполняют те задачи в рамках проведения специальной военной операции, те задачи, которые перед ними ставит руководство Министерства обороны России. Нисколько не сомневаемся, что победа будет за нами. Те взаимоотношения, которые сегодня есть, будут развиваться и укрепляться. Со своей стороны готов приложить все усилия, чтобы эти отношения развивались. Ныры рӕстӕджы Донбассы цы хӕстӕ лӕууынц, уыдоны скъуыддзаг кӕнын хъӕуы ӕмдыхӕй, банысан кодта ӕхсӕнпарламентон къамисы уӕрӕсейаг хайы ӕмсӕрдар, Уӕрӕсейы Федералон Советы сенатор Сергей Цеков. Уый ма ӕрдзырдта, сӕрмагонд хӕстон операцийы хуссарирыстойнаг бархионтӕ активон хайад кӕй исынц, ууыл. Мы понимаем, что та специальная военная операция, которая проводится на территории Украины, она может проводиться только нашими общими силами. Мы знаем о том, что Много представителей Южной Осетии сейчас являются участниками специальной военной операции. Конечно, мы очень тяжело воспринимаем потери, которые несем на полях сражений. Уверен в правильности всех тех решений, которые принимаются по Украине. Все это во благо России и во благо всего мирового сообщества. Уӕрӕсейы фарсы зӕрды ис дарддӕр дӕр нӕ бӕстӕйы хсӕн интеграцион процесстӕ ӕппӕт цардуагон фӕдыздӕхӕнты дӕр размӕ кӕнын. Будем делать все для оказания помощи Республике Южная Осетия. Возможности у нас, как вы понимаете, очень большие в этой сфере. Ну и хотелось бы, конечно, чтобы вы успешно развивались, использовали свои внутренние возможности. Промышленность ваша где-то начала более активно развиваться. Вообще все сферы, скажем, экономической деятельности вас, это очень положительно скажется на Республике Южная Осетия, вообще на наших отношениях. Фембӕлды фӕуды дыууӕ фарсы минӕвӕрттӕ кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Тедеты Роза, Коцты Аидӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ абон фембӕлдысты Хуссар Ирыстонаг парламентаритӕ ӕмӕ Федерацийы Советы минӕвӕрттӕ. Ӕхсӕнпарламентон къамисы рабадты дзырд цыд къорд фарстыл. Уӕрӕхдӕрӕй Плиты Янӕйы репортажы. Хуссар Ирыстонмӕ официалон делегаци ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы Советӕй. Абон республикӕйы парламенты уагъд ӕрцыд Федерацийы Советы минӕвӕрттӕ ӕмӕ парламенты депутатты кусӕгон фембӕлд. Парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан банысан кодта ӕхсӕнпарламентон къамисы эффективон архайд ӕмӕ йӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ бирӕ социалон ахсджиаг фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныны хъуыддаджы ахӕм ӕххуысы тыххӕй. Ӕхсӕнпарламентон къамисы алыварсон архайд парахат кӕны республикӕйы хицӕн цардуагон фӕдыздӕхӕнтыл, уыдон нымӕцы социалон къабазыл дӕр. Вы помогали нам решать все насущные проблемы, и мы вам очень благодарны. Касается это безопасности, касается это образовательных мероприятий, социальной сферы. Огромное вам спасибо за ту работу, которую вы проводите. И хотелось бы еще сказать, что вы не только проводите определенную работу, которая касается именно работы этой комиссии, но еще и расширяете фронт работы. Къамисы ӕмсӕрдар Сергей Цыков дӕр йӕхи рады банысан кодта дыууӕварсон фембӕлдтыты нысаниуӕг, афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, бадзырдты фӕлгӕтты ӕмкуысткӕнынад ахъаз кӕны ӕнтыстджын куыстӕн. Гармонизация наших отношений, отношений между Российской Федерацией и Республикой Южная Осетия, она постоянно идет в рамках того большого договора, который мы заключили, в принципе, не так давно, но тем не менее за этот период сделано очень много. Мы каждый раз интересуемся, сколько документов принято в развитии этого договора, и видим, что за этот период, уже более 100 различных документов, соглашений, протоколов прошли через наши органы власти, через власть законодательную, через власть исполнительную. Фембӕлд адарддӕр ӕрцыд Хуссар Ирыстоны парламенты ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды ӕмкуысткӕнынады фӕдыл къамисы рабадтӕй. 2025 азӕй фӕстӕмӕ къамисы куысты фӕлгӕтты ратификацигонд ӕрцыдысты дыууӕ документы. Дывӕр ӕмбӕстагдзинады фарсты фӕдыл куыст цыд бирӕ рӕстӕг ӕмӕ ныр кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. 20 сентября прошлого года здесь в Цхинвале было подписано это соглашение. Один из непосредственных участников этого соглашения, подписания, Марат Мунирович здесь сидит. Он с российской стороны подписывал его, и все процедуры, собственно, основные процедуры, они пройдены, и остается один шаг, это обмен ратификационными грамотами. С обменом этими грамотами соглашение технически вступит в силу, но там еще остается один момент. В соглашении обозначены все основные положения, но сам механизм вступления упрощенного в гражданство Российской Федерации, он будет прописан в отдельном нормативно-правовом документе, который сейчас готовит российской стороной. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд фарст, кӕцы баст у Уӕрӕсейы Федерацийы территоримӕ автомобилтӕ баласын ӕмӕ раласынимӕ. Это такая ситуация, которая для нашей республики, в принципе, неприемлема. Мы бы хотели, чтобы именно в плане выписки, чтобы этой проблемы не было, чтобы человек мог спокойно, с учетом того, что мы уже приняли закон о двойном гражданстве, почти тут сейчас еще какие-то положения доработаются, президент подпишет, Владимир Владимирович. И мы бы хотели, чтобы на это таможенные органы внимания как бы не обращали, потому что мы постоянно проживаем здесь, большинство населения, а имеем регистрацию в Северной Осетии тоже. Это первое. А второе, они, таможенные органы Российской Федерации, смотрят на преимущественное проживание тоже. И мы хотели, чтобы хотя бы вот по этим двум пунктам, чтобы не просили людей, не заставляли людей выписываться, и просили бы, чтобы они не высчитывали по каким-то своим критериям преимущественное проживание. Ӕмбырды ма дзырд цыд страхон пенситы фарсты фӕдыл дӕр. Къамисы уӕнгты ныхӕстӕм гӕсгӕ бабӕлвырд ӕрцыдысты уавӕртӕ, кӕцытӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы Федерацийы алкӕцы ӕмбӕстагӕн дӕр, кӕцы цӕры ӕмӕ кусы бӕстӕйӕн ӕддейӕ, лӕвӕрд цӕуы страхон фиддонты исыны бар. Уый тыххӕй срегистраци кӕнын хъӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы пенсион фонды ӕмӕ ӕрвылаз дӕр ардӕм фидын хъӕуы 36 000 сомы. Боны фӕткы ма дзырд цыд 2022 азы Тыбылты Александры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетимӕ ӕмкуыст кӕнынады фарстытыл дӕр. Россотрудничествойы куысты фӕлгӕтты республикӕйы рауагъдонтӕн рахицӕн ӕрцӕуынц квотатӕ Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты сахуыр кӕныны нысанӕн. Развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ацы аз фӕсарӕйнаг ӕмбӕстӕгтӕн рахицӕн ӕрцӕудзӕн 30 000 квотайы бӕрц. Уымӕй уӕлдай ма фӕсарӕйнаг ӕмбӕстӕгтӕн фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты сӕ фадӕттӕ федералон масштабы уагъдцӕуӕг конкурстӕ ӕмӕ олимпиадӕты хайад райсыны фӕстиуӕгӕн. Ӕхсӕнпарламентон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл къамисы куысты фӕуды сфидаргонд ӕрцыд 2022 азы куысты нывӕзт дӕр. Плиты Яна, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Хицауады аппараты сырӕзтыл сыххӕст 16 азы. Уый цытӕн президент схорзӕхджын кодта ведомствӕйы къорд кусӕджы. Президент Гаглойты Алан паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта Хуссар Ирыстоны хицауады аппараты кусджыты. Хорзӕхтӕ дӕттын ӕрӕмныхгонд ӕрцыд ведомствӕйы сырӕзтыл 16 азы сыххӕстмӕ. Дарддӕр раздӕр куыст бирӕ ис. Иугӕйттӕй мӕ иунӕгӕй ничи бакусти, мӕ ничи раралкӕнди, фӕлӕ кӕрӕдзи фарсмӕ чи куыд арӕхсы, кӕмӕ кӕм ӕмбӕлы, уымӕ цӕстытӕ нӕ иу хъуыддаг размӕ сӕджи. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ ӕнӕкъӕм службӕйы тыххӕй ӕмӕ хицауады аппараты сырӕзтыл 16 азы сыххӕсты цытӕн, Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 10 азы сыххӕсты цытӕн майдантӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты ӕртӕ кусӕджы. Ӕхсӕз адӕймаджы та хорзӕхджын ӕрцыдысты республикӕйы президенты кады грамотатӕй. Хицауады аппараты кусджытӕн арфӕ ракодта хицауады сӕрдар Джусойты Константин дӕр. Арфӕ кӕнӕм органты зӕрдӕмӕ куыд Хицауады сӕрдар ма банысан кодта, хицауады куыстмӕ аппараты кусджытӕ цы стыр хайбавӕрд бахастой, уый, ӕмӕ къорд адӕймаджы схорзӕхджын кодта хицауады кады грамотатӕй. Тыбылты Эльвира, Медойты Ринат, Къусраты Тамерлан, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны фыццаг президент профессор Цыбырты Людвигыл 90 азы сыххӕсты цытӕн Дзӕуджыхъӕуы уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Ахуыргондӕн йӕ юбилейы цытӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Президент куыд банысан кодта, афтӕмӕй Цыбырты Людвиг стыр хайбавӕрд бахаста нӕ республикӕйы паддзахиуӕгады арӕзтадмӕ. Зындгонд ирон ахуыргонд, профессор, Хуссар Ирыстоны фыццаг президент, дунейы зындгонд этнолог, историон зонӕдты доктор Цыбырты Людвигы юбилейы цытӕн цытджын мадзал уагъд ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы Ирон театры. Зонадон ӕмӕ политикон фӕдыздӕхӕны зындгонд архайӕгӕн арфӕ ракӕнынмӕ ӕрбацыдысты ирон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, политиктӕ, фысджытӕ, Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны культурӕйы архайджытӕ. Людвиг Алексеевич Чибиров. Юбилярӕн арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, профессионалон ӕмӕ паддзахадон архайды ӕппӕт этапты дӕр Цыбырты Людвиг алы хатт дӕр ӕвдыста бӕрзонд ӕмвӕзадыл архайд ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы хъысмӕты фӕдыл бӕрндзинад. Вы по праву принадлежите к числу выдающихся людей. оказавших большое влияние на ход новейшей истории родной Южной Осетии. Руководством республика прошла огромный путь, отстроила государственность, укрепила конституционные основы, начался рост экономики и социальной сферы. Ваш жизненный путь заслуживает глубокого уважения. Вами вписаны страницы и целые главы в истории нашей страны. Зонадмӕ ахуырады райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны ӕмӕ бирӕ ӕнтыстджын архайды тыххӕй Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло Цыбырты Людвигы схорзӕхджын кодта Кад Ирыстонӕн-ы орденӕй. Хорзӕх юбилярӕн радта Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Орденом «Слава Осетии» награжден Чибиров Людвиг Алексеевич, главный научный сотрудник отдела этнологии Северо-Осетинского института гуманитарных и социальных исследований имени Васо Ивановича Абаева. Цытджын мадзалы Цыбырты Людвигы номыл хъуыстысты бирӕ хъарм ныхӕстӕ. Раныхасгӕнджытӕ ӕрдзырдтой йӕ лӕггӕдты, зонадон куыстыты ӕмӕ йӕ сӕрмагонд миниуджыты фӕдыл. Цытджын мадзалмӕ уазджытӕ ӕрцыдысты Цӕцӕнӕй, Дагъыстанӕй, Кӕсӕг-Балхъарӕй. Уазджыты официалон раныхӕсты хсӕн ӕххӕст цыдысты Цыбырты Людвигӕн уарзон музыкалон ӕмӕ кафтыты номыртӕ. Стыр сюрприз ссис Цыбырты Людвигыл 90 азы сыххӕсты цытӕн сӕрмагондӕй фыст цы зарӕг ӕрцыд, уый сыххӕст кӕнын. Зарӕгӕн ныхӕстӕ ныффыста поэт Чехойты Ольга, музыкӕ та композитор Плиты Мурат. Зарӕг сыххӕст кодта Хуссар Ирыстоны президенты цур нӕлгоймӕгты хор. Цыбырты Людвиг политикон архайдмӕ ӕрӕвнӕлдта Хуссар Ирыстонӕн иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджы 1930 азы, уый уыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕлдӕр Советы сӕрдар. Ӕппӕт бӕрндзинад дӕр йӕхимӕ райсгӕйӕ, уый Республикӕ Хуссар Ирыстоны сӕргъ слӕууыд 1986 азы. Это были непростые времена, но Людвиг Алексеевич через трудолюбие, которое ему присуще, добился тех результатов, которым мы сегодня рады. Мы сегодня живем в свободной, признанной стране Республики Южная Осетия, государстве Алания, и в этом большая заслуга Людвига Алексеевича. Зонадон архайдмӕ Цыбырты Людвиг ногӕй ӕрӕвнӕлдта республикӕйы сӕргълӕууӕг куыннӕуал уыд, уӕд. Уӕдӕй фӕстӕмӕ уый архайы этнографийы, историйы фадгуыты. У 160-ӕй фылдӕр зонадон куысты автор. Людвигӕн мах зӕгъӕм, бирӕ ма нын цӕрӕд. Уырны нӕ, нырма йӕ зӕрдӕйы ис бирӕ цыдӕртӕ скӕнын. Йӕм йӕ къух куыд бафтой, мах ын ӕвдисӕн куыд уӕм йӕ хорздзинадӕн. Ӕмӕ 10 азы фӕстӕ та ногӕй йе 100 азы бон дӕр та куыд бакувӕм, ӕмӕ та Хуыцаумӕ йе сконд зӕдтӕй куыд ракурӕм, ноджы фылдӕр ма нын куыд фӕцӕра, зӕгъгӕ. Ӕмӕ нын бирӕ цӕрӕд. Ахуыргонды фӕстаг куыст у Нарты кадджыты энциклопеди. Йӕ фыццаг том мыхуыры рацыд ахуыргонды юбилеймӕ. Чиныджы ӕвдыст ӕрцыдысты Нарты кадджыты фӕдыл сюжеттӕ, циклтӕ ӕмӕ Нарты кадджыты хъайтартӕ. И за эти 20 лет, не примите за нескромность, но у меня как-то вроде бы открылось второе дыхание. И за эти 20 лет мне удалось кое-что сделать на научном поприще. Как в области этнографии, так и в области источниковедения, исследований нартовского эпоса и других. Настолько всем мне удалось, и настолько не видят, пусть судят читатели и те, кто интересуется историей и культурой нашего народа. А сегодня я искренне признателен и благодарю всех тех, кто собрался в этот наш храм науки, храм культуры, как мы его называем, Осетинский театр в итоге, чтобы почтить мои годы и доставить мне удовольствие. Йӕ кармӕ нӕкӕсгӕ Цыбырты Людвиг у хъаруджын. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ йӕм ис бирӕ хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндтӕ ӕмӕ йӕ зӕрды ис се ппӕт дӕр сыххӕст кӕнын. Биазырты Стелла, Бететы Алим, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана. Информацион рауагъд абон. Хицауады рабадты ист ӕрцыд Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕй кадджын нӕмттӕ кӕмӕн ис, уыдонӕн уӕлӕмхас фиддонтӕ бафидыны фӕдыл законопроект. Ацы документмӕ гӕсгӕ ног азӕй социалон фондӕй уӕлӕмхасӕй фидын райдайдзысты адӕмон ӕмӕ сгуыхт кадджын нӕмттӕ кӕмӕн ис, уыдонӕн. Хуссар Ирыстоны хицауад сфидар кодта ӕфхӕрд кӕныны ӕмӕ паддзахадон ӕмбӕстагон службӕйы фӕдыл закъӕттӕм ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл законы проекттӕ. Законы проекттӕм хаст ӕрцыдысты фиппаинӕгтӕ, кӕцы юстицийы министр Гаглойты Олегы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕндавынц тӕрхондоны приставты службӕйы паддзахадон службӕйы ӕндӕр хуызмӕ ракӕныны рӕстӕгыл. Что у нас произошел переход с гражданской службы на иной вид службы, то есть правоохранительный вид службы в службе судебных приставов. Поэтому мы финализируем наши действия в этом отношении и включаем, было небольшое упущение, когда принимался закон, мы указали предельный срок, это 1 ноября 2022 года, мы включаем, вся процедура по переходу уже завершена. Растыл ма нымад ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕй кадджын нӕмттӕ хорзӕхджын чи ӕрцыд, уыдонӕн фиддонтӕ бафидыны фӕдыл уагӕвӕрды проект. Документмӕ гӕсгӕ, ӕмбӕстӕгтӕй адӕмон ӕмӕ сгуыхт нӕмттӕ лӕвӕрд кӕмӕн ӕрцыд, уыдонӕн ног азӕй фӕстӕмӕ фӕрӕзтӕ фидын райдайдзысты республикӕйы социалон фонды бюджетӕй. Эти выплаты уже совершаются. Почетное звание «Народный» и «Заслуженный». Указанную надбавку могли получать только работающие граждане по основному месту работы. Предполагаемый проект предусматривает осуществление указанной выплаты не только работающим гражданам, но и неработающим гражданам, которые имеют почетные звания «Народный» и «Заслуженный» из средств бюджета Социального фонда Республики Южная Осетия. Данный проект размеры оставляет те же, то есть 700 рублей лицам, имеющим почетное звание «Народный», и лицам, имеющим почетное звание «Заслуженный» в размере 350 рублей. Ныры рӕстӕджы кады нӕмттӕ лӕвӕрд кӕмӕн ӕрцыд, уыцы ӕмбӕстӕгтӕй куырдиӕттӕ бадӕттой 39 адӕймаджы. Хицауады уӕнгты рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ сфидаргонд ӕрцыдысты экономикӕйы ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады фадгуыты иууыл хуыздӕр кусджыты номхыгъдтӕ. Паддзахадон хорзӕхтӕ иумиаг сисгӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты 33 адӕймаджы. Уагӕвӕрдты проекттӕ бацӕттӕгонд ӕрцыдысты экономисттӕ ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады кусджыты профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Коцты Зӕринӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Абон Цхинвалы йе нусон бынатмӕ афӕндараст кодтой Елбачиты Иваны, кӕцы хъӕбатырӕй фӕмард Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы рӕстӕджы. Уымӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты йе ввахс адӕм, хицауады ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Елбачиты Иван йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Ванчик, Ваня, афтӕ рахуыдтой йӕ фыды фыды цытӕн. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр уый уыд йӕ дадайы хуызӕн, ӕргомзӕрдӕ ӕмӕ рӕстдзинадуарзаг. Ӕвзонг лӕппу куыдфӕндыйы цӕстӕй никуы каст искӕй зындзинадмӕ. Елбачиты Иваныл цыд ӕрмӕстдӕр 29 азы. Уый Донбассы Уӕрӕсейы хӕстон операцийы рӕстӕджы хъӕбатырӕй куы фӕмард, уӕд. Иван каст фӕцис горӕты иуӕндӕсӕм скъола. Уый фӕстӕ ахуыр кодта Санкт-Петербурджы артиллерион академийы. Профессионалон ӕфсӕддон суӕвгӕ Иван ӕрыздӕхт райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕмӕ службӕ кӕнын райдыдта Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министрады. Донбассы зӕххыл цӕуӕг хӕстмӕ ацыд бархионӕй. Хъайтарӕй фӕмардта, хъайтарӕй асыдта, фӕлӕ мах хъуамӕ дӕуӕн дӕ хорздзинӕдты, дӕ чындзӕхсӕвы тыххӕй хъуамӕ ӕртымбыл уыдаиккам ӕппӕт адӕм иууылдӕр. Фӕлӕ нӕ ды фӕсайдтай, мӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Сарт афтӕ у, хӕст хӕст у, хӕсты адӕм нӕмыг ӕвӕццӕгӕн адрес нӕ вӕййы, куыд зӕгъын байдауынчмӕ, хъыгагӕн, джыды бахаудта. Дӕхи нӕ хъахъхъӕдтай хӕусран дӕр. Алы ранмӕ дӕхи ппӕрстай. Иван фӕмард сентябры мӕйы. Уыцы бон уый развӕд сгарӕн къордимӕ араст хӕстон хӕс ӕххӕст кӕнынмӕ ӕмӕ бахаудысты знаджы стыр ӕхсты бын. Мӕйӕ фылдӕр Иванӕй ницы бӕрӕг уыд. Йӕ бинонтӕ уӕддӕр сӕхицӕн ныфсытӕ ӕвӕрдтой, уый сӕрыгасӕй кӕй разындзӕн, уымӕй. Фӕлӕ сӕ ныфс фӕмӕнг. Абон хъайтары кадимӕ афӕндараст кодтой йе нусон бынатмӕ. Елбалтиев Иван уыдис хъӕбатыр лӕппу, кадджын, ӕгъдауджын, хорз ӕмбал мӕ хорз ӕфсин. Батальоны нӕм алчидӕр уыди хорз, ницы сусӕгӕстӕ. Ӕрмӕстдӕр нӕм артиллерист нӕ фаг кодта. Мӕ Ванямӕ байхъуысти сусӕгдӕр. Мӕ нӕлхъыдыйӕ нӕм ӕрцыдис батальонмӕ. Ахӕм адӕмы басӕттӕ кодта, нӕ, мӕ сын зӕгъӕн дӕр нӕй. Ахӕм адӕмы кӕд уыд, миномет сӕ сӕрдӕр мастер оружие кӕй федтой. Снуля сӕ басӕттӕ кодта тынг гыццыл рӕстӕгмӕ. Ахӕм номӕн дим, ахӕм кад нӕ, мӕ алчидӕр, алы бар дӕр ын радтой, алчидӕр арӕзта йӕ хъуыддаг. Афтӕ ничи загъта, уый сӕ ма саразыс или ӕндӕр цыдӕр. Передовоймӕ сӕ ӕрвыстой фыццаг хатты ӕхсызгон. Мӕ афтӕ бакуыстой, нӕ, мӕ Йӕ фӕстаг хӕст штурмовиктӕ ссыдысты, мӕ йӕ зӕрдӕ нӕ фӕлӕууыди, йӕ бон нӕ уыди, цӕмӕй дардӕй кастаид мӕ никӕмӕ байхъуыста, уым хъуамӕ басемӕ уыдаид, никӕмӕ байхъуыста мӕ семӕ ссыдис. Мӕ уым ахӕм хабар ссыди мӕ йӕ цард радта хъӕбатырӕй. Йӕ цыбыр царды Ванчикӕн бантыст йӕхицӕн ном скӕнын ӕмӕ стыр фӕд ныууагъта, чи йӕ зыдта, уыдон зӕрдӕты. Иван махӕн уыдис не мкусӕг. Фӕстагмӕ тагъди нӕ команди. Мӕ фыд ирон лӕг, кадджын лӕг, афтӕ уыди хорз команди. Чи уарзта, чи бахӕс кодта, уый алы хатт дӕр. Йӕхӕдӕг дӕр демӕ рацыдаид, йӕхӕдӕг дӕр демӕ бакодтаид уыцы хабар. Афтӕ нӕ уыдис мӕ мӕнӕ иуӕй командистау. Ныхас радтай мӕ, хъуамӕ уый аразай, фӕлӕ дӕ фӕстӕ нӕ кастис, фӕлӕ дӕ фӕстӕ дӕр акӕсджын мӕ. Дӕ хабар дӕр йемӕ сарӕзтаиккат. Елбачиты Иван йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг-ы майданӕй. Ленингоры районы сӕйраг дохтыр ӕмӕ администрацийы сӕргълӕууӕджы инициативӕмӕ гӕсгӕ районмӕ ӕрцыд дохтырты бригадӕ. Уыдон боны дӕргъы сгӕрстой цӕрджыты ӕнӕниздзинад. Диспансеризацийы фӕдыл у Кокойты Анжелӕйы репортаж. Бӕрӕг у, кадрон фарстытӕ скъуыддзаг кӕй нӕ цӕуынц, уыцы хъуыддаг ахъаз кӕй нӕ кӕны, гӕрыстӕмӕй иууыл ахсджиагдӕр хъӕппӕристӕ сыххӕст кӕнынӕн дӕр. Зӕгъӕм, ахӕм ахсджиаг объект, куыд Ленингоры централон рынчындоны ныр цалдӕр азы скъуыддзаг нӕ цӕуы квалификацион кадрты цухдзинады фарст. Бынӕтты дохтыртӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уый у ахӕм проблемӕ, кӕцыйӕн бамбӕхсӕн ницы хуызы ис. Рынчындоны сӕйраг дохтыр Коцты Сергей ацы фарст аскъуыддзаг кӕныныл архайы диспансеризаци ауадзыны фӕстиуӕгӕн. Ныр дӕр та йӕ хъӕппӕрисӕй районмӕ ӕрбацыдысты дохтыртӕ, кӕцытӕм пациенттӕ ралӕууыдысты рады. Поселочы ӕмӕ ӕввахс хъӕуты цӕрджытӕ нӕ ауадзынц диспансеризацийы хайад райсыны фадат. Это совместное решение главного врача Сергея Радиковича и главы администрации. Приглашены специалисты из РММЦ, узкие специалисты, хирург, уролог, УЗИ, кардиолог, окулист и анализатор, анализы биохимические. Медицинон басгӕрстыты фӕстиуӕгӕн пациентты иу хайӕн дохтыртӕ бынаты сӕвӕрдтой диагноз ӕмӕ сын снысан кодтой хостӕ, фӕлӕ къорд рынчыны бахъӕудзӕн Цхинвалмӕ ӕрцӕуын ӕмӕ се нӕниздзинад бӕстонӕй республикон бирӕпрофилон медицинон центры басгарын. С утра я уже нашел одного пациента, которому на следующей неделе привезут в город Цхинвал, и мы его там в плановом порядке уже прооперируем у нас в отделении в урологическом. У нас есть все необходимое оборудование, чтобы провести своевременную диагностику и практически всех урологических заболеваний. Зӕрдӕ ӕмӕ дадзинты низтӕй чи тыхсы, уыцы рынчынты басгӕрста кардиолог Хъороты Светлана. Дохтыр банысан кодта, ахӕм профилактикон басгӕрстытӕ арӕхдӕр уадзын кӕй хъӕуы, уымӕн ӕмӕ зӕрдӕ ӕмӕ дадзинты низтӕ цалынмӕ скарз вӕййынц, уӕдмӕ сӕ рынчын ницӕмӕ фӕдары. Сегодняшние пациенты – это в основном гипертоническая болезнь и больные, которые ранее никогда к кардиологу не обращались, но есть у них патология сердца. Мы, как можем, пока так их будем осматривать и будем назначать конкретно лечение. Дохтыртӕ Ленингоры районы цӕрджытӕн диспансеризаци кӕй ауагътой, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахсджиаг ӕмӕ пайдайы хъуыддаг. Фӕлӕ йӕ ауадзыны фӕстиуӕгӕн боны фӕткӕй ист нӕ цӕуы, ацы репортажы райдианы цы проблемӕ раразмӕ кодтам, уый. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст, бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 5. Дзауы районы ивгӕсӕст, бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 3. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст, бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 2. Ленингоры районы ивгӕсӕст, бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 6. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст, бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 5. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народу фембӕлдмӕ эфиры.